大家平安。Jauh-jauh tujuan kerja menaman nama kerja nana sulibat. Saka tujuan kerja menaman auruja patsunin auruja supina kainwa cemas imazai tua senai tua cemas imazai tua taidai saka tapuru kato dosa surajan imazai tua ita karan patio tapuru akaran. 诗篇112篇1至10节。Jauh-jauh tujuan kerja menaman ayat tuan kanu sinivici kemazai tua kina sarisana na sisiu saka ke kusupuina demoja na kilarai tua mana pada zakat tenua cemas tujuan kini adaban 义人的喜乐要赞美上主，敬畏上主的人多么有福啊！喜欢遵行上主诫命的人多么有福啊！义人的后裔一定蒙福，他的子孙在地上总会强盛，他的家族繁荣，他将长久兴旺。光为着义人在黑暗中照耀，为着慈爱怜悯正直的人照耀。慷慨好施的人有福了，他以诚实经营业务。义人永不失败，他永远不被遗忘。他不因坏消息惊惶，他的心坚定，一心信靠上主。他不忧不惊，他确信会看见仇敌的衰败。他慷慨筹济穷苦人，他的仁义永存，他将强盛，受人敬重。邪恶的人看见义人强盛而苦恼，他们咬牙切齿而灭亡，他们的希望将归幻灭。爱就开暖什么新维奇给马在多诗篇112篇1节到10节。Tujuan kerja menaman Asini putarawan danujen， 愿义人的后裔蒙福，愿义人的后裔蒙福。若单看这段经文，就认为基督徒家庭必代代蒙福，恐怕会落入断章取义的危险。经文中的义人是指第1节所述，敬畏上主、喜欢遵行上主诫命的人。信徒的儿女并不会因父母的信仰敬虔，就自然成为蒙福的义人。只有本身敬畏上主，喜欢遵行他的诫命，才能享有这应许的祝福。作为子孙辈的，若能效法父母和祖先的美好信仰，就能得享上帝永远的怜悯与慈爱。作为父母的，也要树立良好的信仰典范，在生活的言行举止带给子女正面的影响。亲爱的基督徒父母，或许你对子女一直在教会外面徘徊，还未回到主的羊圈而感到苦恼不已，总觉得上帝似乎没有听你的祷告。请继续祷告吧，相信上帝必看顾你的子女，也必用他的慈神爱所引领孩子回到属灵的家。就像上述牧师的见证，谁知道上帝会用一个初次见面的人邀请他祷告，就这样燃起他回家的意念呢？或许你是基督徒家庭的第2代、第3代、第4代，从小就是主日学的一员，只是长大后你开始有了自己的想法，想去理解信仰是怎么一回事。这是好的开始，因为你即将踏上前所未的信仰探索旅程。祝福你经历上帝的慈爱与怜悯，领受他的救恩与祝福。Cuma sini para loya pasmarau jantin tuswa adau sakatila pulingaringau， 愿义人的后裔蒙福喜那呀。Sakatu suaka jaman-jaman sini pagi ini menemukan
我是否只期待得到祝福，而不愿意顺服与遵从上主的命令？是那样，都说个zaman奥鲁加给你们的命，是个该努力。慈爱的上帝，年轻人总想走自己的路，求你让他们能走在正道上，并让我们耐心等候你的旨意实现。奉主名求，阿门。Mali-mali tu soka jaman-jaman nama kaitina nama selang sumupu tu amana kainwa cemas lacina na puling alingau lacina na ramaloyanga tu amana sinan apuru tu soka jaman-jaman 愿一人的后裔蒙福sinaya janutin lacina na paenet lacina na inuri-nuri kiparain tuaca cemas ayakana pasamalau apo picu ratisu na tiakan saka lacina na suliva tu socakin adavan taja 平安